Коми му томуловлӧн синмӧн. Йӧзкостса кӧм, пась, керамика да пуысь мыгӧръяс. Вурунысь вӧчӧмторъяс, живопись да графика и нӧшта уна мичатор. Республикаса национальнӧй музейын воссис «Зеркало природы» выставка. Ас пыр нуны войвывса мичлун да юксьыны тайӧн видзӧдысьяскӧд. Тайӧ артмас сӧмын профессионалъяслӧн. «Зеркало природы» выставка паськӧдчис 19-ӧдысь. Республика пасьталаысь челядь ысталісны уджъяс, кыдзи найӧ аддзӧны матігӧгӧрса вӧр-ва. Работы представлены. Уджъясыс сиктысь унджыкыс. Мед вӧлі став республика петкӧдлӧма, 400 удж вӧліс, а жюри пыр мунісны 200. Та мында тані и петкӧдлам. Позис, гашкӧ, и унджыкӧс, но местаыс миян та мындаыс абу. Вӧрса пемӧсъяс, быдмӧгъяс, пуысь мыгӧръяс, серпасъяс. Номинацияыс уна и позянлуныс творчество петкӧдлӧмлы сідзкӧ уна. Сегодня часто мы, наверное, оцениваем. Ми бӧръя кадӧ ёнджыкасӧ донъявлам уджъяс онлайн форматын. IT-технологияяс сетӧны татшӧм позянлун, мед ӧти площадкаын чукӧртны весиг суйӧр сайысь участникъясӧс. Но татшӧм форматыс, кор тэ воан и аддзан ас синмӧн, а он компьютер пыр, тайӧ дзик мӧд сьӧлӧмкылӧмъяс. Весиг уналӧн кыптӧ мӧвп ньӧбны кутшӧмсюрӧ удж, нуны гортас. Став уджыс мича, яръюгыд, синтӧ вештыны он вермы. Я нарисовала сову. Ме лэбысь сюзьӧс серпасалі. Ме ёна радейта тайӧ лэбачсӧ. Мича статя, петкӧдлы сьӧд рӧмын, мед мукӧдысь торъявны. Челядьлысь вӧр-ва вылӧ видзӧдлас позьӧ донъявны май помӧдз. Выставкаыс восьсӧ Национальнӧй музейын.